Maglalakad-lakad pala kami ngayon. Yan, oh. Dora! Si Dora! Si Bangki. Si Ate Karen ay si nanay, oh. Slow mo si nanay maglakad, eh. Charot. Maglakad ikaw na. Yan, oh. Kaya tabi dito tabi sa tabi niya. Yan, ah. Walking, walking. Hap, hap, hap. Pag naglakad ka, tabi ha. Tabi. Yan, ah. Walking, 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 walking. Hap, hap, hap. Kung dinala mo din si Mama Ban, slow mo. Makakarating mo. Yan tayo pag sumawan. Niyaya ko nga eh, naisip ko. Baka matagalan din tayo makabalik. Lakad na hina. Yes, Yana, where you going? Ha? Where you going? Ang bibi na gamay. Yan, so pupunta kaming dagat. Yan, oh. Ay, maganda yung tubig ngayon. Ligo tayo? Hindi maalon. Tsaka mataas ata. Bye-bye. Ganda no ano. Tahimik. May mga cottage na. Tambayan. May bayad ata yung bunch no. Happy kami, ka oh. Doon kami sa ano, doon tayo nung nakaraan. So doon kami nung nakaraan. Ang ganda. Yan. Bawal to. Hi. Hi. Sabi ko na ba. Sila heart oh, meron ka naman pala. Pwede maalon. Hindi maalon. Opo. Yeah. Wow. Yan na. Diana, walk na. Yan na, daddy. Bundok pa doon. Hey. Ang baby na gamay. Saan nga tayo Swimming naligo? ikaw? Cute naman to. Ay, doon. Ah. Tupot oh. Ay, dito pala to.